Hello family members, Village Life Update channel para welcome kuri ase. Moi apni khan ke koina aha nisna, moi Namsa te pongji na ase. To din homoy alag hobo, aro manu tu eki hobo, hoile bi jaga alag te. Moi etia bi yate pongji na ase. Yate apni khan hodai sai thaka nisna, Konyak te bishi famous YouTuber tu hoile ekta Tizit Tibu group koina thake, tate la director. Thank you. Aro yate Mister Manang, tai khan la director ase, aro tai videographer khan bi tai kore, editor bi tai kore, tai bi aina ase, bishi khushi paise, Mister Asa, moi la best friend ase. Thank you, thank you. Aro yate nutun ase, aro tai ki najana manu bishi thakibo. Moi la subscriber viewers khan, tai khan la link tu moi tag kuri dibo. Yate tai la naam tu hoile Wangin Vlog, na? Yes. Hoi, ena thakibo, aro tai tu hoile ekta India Army khan kiman dukh pai, eneka laga thali. Aro ekdam bhal video ekta tu hoile pension manu khan dukh pa laga ekta thali na thakishe. Etu sai na bishi khushi paise. Thank you, apni aha nimite. Moi yate ahina ase koa huni na. Tai khan rati hoile bi moi ke log kuribole nimite ahishe. Bishi khushi paise. Aro eta koa nisna Isor pra mohan sob ke, moi khan ke thaka opor te talent extra mangi dibi, apni khan viewers khan sa manu khan. Aro mohan etia bro tai la ghor te moi khan etia jabole ase. To mohan ja khan bi sob apni khan dekhai dibo. Tai la ghor te ki kore, tai la ghor kote ase, tai la family khan kiman ase, etu khan etia dekhai na jabo. To eku message kobole thakile tahan ke chance di ase. So guys, thank you so much, brother. Thank you. Apni la video te ena ahibole para bi chance ekdam khushi pai na ase moi. Apni ke tu poila para sai thakishe de, mohan video na bana la age te bi. Apni la biggest fan ase. Acha. Once upon, aro apni la video banai na ena thaka bi ekdam khushi pai, aro apni ke tu bishi bhag manu bi jane, bishi bhag manu bi apni like kore. Age te enaka thakibi. Aro apni ke tu ki kobo, words cannot explain that na. Ekdam khushi pai na ase de, enaka upcoming video banai thakibi. Aro like, apni la wife la channel bi ase, apni la wife la channel bi wildfire nisna grow hoi ase. Niki lor de ena age jabi aro mohan bi ena ekta YouTube community laga etu mohan bi ekjun ena pahori thakibo. Acha, Tizit Tibu khan ke chance di ase. Bishi deri hoise, last time mohan ekbar log bi kurise. Aro aise koa para log kuribo kina hoile bi sabole ekbar ahibo kina aise. Nothing new, but Village Life Update laga wife bi ahi kina ase, to tai ke log pai kina khushi paise. That's it, video offline te bishi kotha koi dise. Eta koa nisna, mohan dukh manu kiman ase sob pra lagia laga ekta channel ase. To tai laga bi main tate tai ke hali dibo. To tai la subscriber etia 24,700 subscriber ase. To apni khan pra etu video thala naam te 30,000 pongjai dibi koina etu bi request kuri ase. Tai ke kotha kobole chance di ase. Short te hoile. Moi tu kobole ekko nai, apni ke aji log poa tu moi sapna nisina lagi ase. Apni ke tu moi poila para sai thaka, iman dangor YouTuber. Etu ke tu moi aji log poa tu sapna nisina bhabi ase, bishi dangor feel kuri ase moi bi. Aru etu tu sob Bhagwan la program na. Eneka bishi khushi paise, bro. Okay, okay. Thank you. Eta mohan move kuribo, apni khan sai thakibi. Ending tak saile he mohan ki kuri etu tu janibo koina janai di ase. Eta yate thaka khan tu back side te thaka khan ase eta. Once again, once again. Bishi khushi paise sob manu ke bi. Thank you so much. Guys, apni khan video tai ke bhal dikhe na. Reality te aru etu para bishi bhal ase tai. Thank you, thank you. Okay. Reality te tai bishi bhal ase. Okay, okay, thank you so much. Etia bro na, tai tu Laisong laga pastor ase de. Acha. Hoile bi tai ke saile tu mane ekta soldier nishina. Ekta kiba na. Etu karne tu tai la hair cut ase. Ekdam khushi paise moi tu. Etu karne koa. Ekdam smart na. Etu. Yeah. Apa mo ya? Oi. To, nang jo, nang mo ni. Chalo, jai jabo. Photo maro de, ekta de. Before going, acha. Let's go. Viewers khan, eta koa nisna Wangin Naga Vlogs tahan la ghor te jai ase. Tai gari loina ahina ase. Eta Wangin Naga Vlog tu tai ase. Age te driver bi tai. Aro bishi humble ase, bishi bhal manu ase de. Apni khan video te bhal ase koina nabhabibi. Hosa laga bi bhal ase. Aro Mister Asa. Apni karne moi open kuri disu. Kun la buibo? Age te buibo, age te buibo. Let's go. Aya, iman tak tu nukuri na, ekta ke hulu jo. Thank you, thank you, thank you so much, thank you so much. First step te bobole di ase. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है। Eta jai ase. Eta moikhan jai ase. Kotha kuribi, ene ekta duita, chola time te kobi thakile bi, age te nasai na to nokobi. Rasta over biya hobo na? Hoi. Olop sabi sabo lage na. Sabo lage. Hoi. Eta jai ase. Apni khan ke shortcut mari na aro. Shortcut mari na. Eta pongjibole time te dekhai dibo. Eta moikhan bishi bhal bhal kotha discuss kuri na jai ase. Finally, taila ghor pungjise. Eta to bahar te ulai ase. Taila ghor eta gorom gorom nai ase. Aya, etu almond la ghas na eman bhal na. Sob jaga te etu almond la ghas. Aru tahan la ghor te etu ase. Hey. Wah. Ama aro baba. Taijun bi aishe aro etu bro Wangin la wife tu tai ase koi. Taijun bi film te olai thake, apni khan ke bi batai thake thake. Kalu busong memory karne loi ase aunty. Hai. Hai. Khorma bhal ase de. Family members, video to yate khotom kuri di ase. Bishi khushi paise. 2022 te baba mura piche te moikhan ekta ekta log kuribo napari na, phone te kotha kurile bi eneka face log pai na ekbar bi thaka nai. Etu karne Dimapur te jai ase to mon pra direct bi jabole pare. Hoile bi ekbar hi olaise bosti pra. Ama aro bhai bhoni khan ke log kuribole bishi mon ja karne log kuribole aise. Hoile bi moi aha dikhi na, huni na, moi laga sathi khan, YouTubers khan, dangor dangor khan, aro chutu khan, sob bi moi ke log kuribole aha dikhi na, Namsa Tizit te thaka YouTubers khan ke bishi khushi pai ase. Thank you so much. Moi pra dibole tu eku nai. Morom pra Namsa bitor te kiman YouTubers khan ase, apni khan ke moi appreciate kuri ase, bishi bhal kam kuri ase. Through apni khan pra bishi eneka bhal ja dikhi kena khushi pa janai di ase. Tizit Diphu group aro Manang Naga Vlogs aro Wangin Vlog yate video te dekhai dia nisna ahi jaise tai khan. Aro bro Dinglem, Maukha Vlogs to hoile Tizit te ase koi, bishi dur te. To tai khan bi eta morning ase. Moi to aji sam te to Dimapur pungjibo lagi ase, Dimapur jai jabo lagi ase. Etu pra moi la sathi Dinglem aro Maukha khan bi etia ahi ase koi, rasta te ase koise. To Mensang Vlogs bi aise. Aro kiman jun moi ke log kuribole aise. Bishi khushi pa kotha janai di ase. Aro Isor bhai apni khan la long life, apni khan la journey te hodai bless kuribo koina etu janai di ase. Etia Dinglem aro Maukha khan aise koile bi another vlog aro bonai dile, parile bonai dibo. Aro naparile tai khan laga channel te ahibole nimite ki ki kotha kobole ase, ekelote hunibo aro eneka jabo. To apni khan, through apni khan pra support kuri thaka nimite moi ke eneka, tai khan bi eneka bless kura dikhi na moi khushi pa kotha eman tak janai di ase. Thank you.